Ib pliag, xav tswv yim tso. Kuv mam kaw qhov ncauj los mas. Tij laug, cia kuv mam yuav tus ntaus kiag tsob tshais. Kuv mam mus txeeb kiag nws lub chaw nqa los rau peb saib saib muaj dab tsi nyob hauv. Thaum ntawd yeej yuav paub ho nyob li ntawm nej na, nyob ntawm no tos kuv. Tseem cia kuv nrog liab nyob thiab, cas yuav xav zoo ua li. Nej na, nws tsis tub sab. Koj hu kuv tub sab no los? Ntsej muag yuag. Kuv twb tsis tau hu koj ua tub sab no na. Nyob qhov twg ne? Ui, ua cas koj nyob saum ko? Ui, nyob li cas na kwv tij? Qhia rau peb seb, koj tuaj tav peb ke no dab tsi? Qhia los. Yawm laub, koj tsis tas yuav mus nug nws na, peb cia li muab nws ntshai kiag hu peb ua yawg laub no. Thov txim, thov txim, hu ua yawg laub los tau. Tab sis hauv yog dab tsi ne? Tsuag tsuag nws tau lub thawv lawm. Me nyuam Hmoob, koj tsis paub hais tias peb yog leej twg no los? Muab nws tau pov tseg kiag zoo dua. Ui, txhob tua nws, tsam raug lub thawv lawm. Ui, yog ua cas? Tsis tshua ntws lawm. Heev tiag los. Ui, kuv txhom tau koj lawm. Muab los. Muab los rau kuv tam sim no. Tau lauj. Nws dua saud lawm. Nqis los, nqis los hauv no na ha. Tsis nqis, tsis nqis, deb tuaj. Tab sis ne, yuav laj ne. Koj na, heev tiag los. Koj tseem tso nrog los? Kuv 30 tawm lab nyiaj ntawd na. Vim li cas ua rau kuv chim siab heev lawm na? Tam sim no peb tas lauj. 30 lab nyiaj kuv tsis tau li. Yawg hlob, thov txim ntau. Tim niag me nyuam Hmoob nyob pem roob ntawd nkaus xwb peb thiaj li plag tas txhua yam. Nws muab peev xwm thiab tshaj li kawg, peb ntaus tsis yeej nws li na. Thov zam lub txim rau peb. Thov koj zam lub txim rau peb, peb ua tsis tau hauj lwm rau koj. Ntsej muag Hmoob Dawb nyob pem roob os. Tej roob tej hav zoo nkauj tiag tiag li los nej ntsia puag tid na. Ntuj, cas cov dej tsav tsag no yuav zoo nkauj ua luaj li os, zoo nkauj tiag tiag li. Puas yog li kuv hais na nkauj ntxawm? Yog, yuav zoo nkauj luaj li, yog tuaj txias zias loj siab kawg nkaus li os, xav kom nyob li no xwb lawm. Roob hav zoov pem toj siab no zoo nkauj tiag tiag li os. Koj xav li cas xwb nkauj Hli? Tsim nyog tom peb lub nroog mas yuav tseem zoo nkauj ib yam li no thiab. Suab dab tsi ne? Cov laus, cov neeg ntawd twb tsis yog cov neeg uas peb zov ne. Nyob zoo. Kav liam lawm, yeej tsis ua li cas. Kuv ntseeg tau hais tias cov neeg no mas nws yuav tsum tuaj nrhiav teeb meem xwb ntag lauj. Los txog ntawd lawm lauj. Muab mam me ntsis. Nyob zoo ob tug kwv tij, caum sib tham. Nej na, kuv los zem, ua cas nej yuav tuaj nyob kho siab ua luaj li? Yog lawm ntag. Ntsia koj seb, yog nqe qhov muag xwb. Ha ha ha. Hais li ntawm koj mas saib tsis taus kuv na. Muaj dab tsi koj tsis hais los tam sim no. Neb ob tug ntawm koj na, koj tau plaub koj. Tej zaum nej tsis tuaj ua zoo, nej yuav tuaj ua phem xwb na puas yog? Koj tus yam ntxiv li nej koom peb tsis tau thiab tsis ncaj ncees. Koj hais tias tsis ncaj ncees los? Nej ntsia wb seb, wb muab dab tsi no mas? Cereal, Kingo, los zeem. Qhov niag ntawm koj na yog dab tsi? Ua cas yuav mus nrov tau ntsej ua luaj li? Hais lus peb tsis paub kiag li. Yog neeg los yog dab ne? Lub tsev hu nkauj nrov nrov. Tos nej, Tsheb Kauj Vab. Khaub ncaws tshiab tshiab. Yog li kuv hais. Twb tsis tau luag li hos, cov khaub ncaws xav nrog li koj es twb tsis zoo, twb tsis zoo li peb cov khaub ncaws nyob daim toj siab no na. Nws yeej piv tsis tau peb cov khaub ncaws li. Tsis txaus ntse. Cov, nws yog nws lus dab tsi li os? Peb tsis paub kiag. Cov niag lus no yog lus neeg los lus dab ne? Nej thiaj mloog xwb, peb tsis mloog cov niag lus zoo li no na. Twb tsis yog peb cov lus nyob pem roob li. Cov nws yog nws dab tsi li? Koj America mas. Neb ob tug ntawm koj nyuam qhuav tau mus nyob nram nroog xwb cas yuav mus khav theeb ua luaj li. Qab mus, peb tsis mloog. Saib saib, no yog dab tsi? Puas txaus siab thiab? Yog lawm, yog lawm, kav tsij xuas lawm. Nyob rau pem roob no mas peb tsis siv tej tsheb kauj vab no li os. Peb siv ob thaj ko taw xwb. Tej neeg no paub noj rog na ob yawg. Peb mus ko taw tseem ceev tshaj lub niag tsheb kauj vab no. Yog mus pem roob pem hav na, nej xav puas yog li ntawd? Yog vim li cas koj paub ua luaj tij laug Yus? Ua neeg nyob yuav tsum tau siv hlwb na. Siv hlwb? Tsis txhob pub neeg tuaj yuam tau yus li hos. Nws tshaj los ntag. Xav kom muaj nyiaj li wb no, muaj tsheb tsis tau taug kev, hluas nkauj los nyiam ua li, nej puas xav paub? Yog hais tias nej ob tug ntawm ko xav paub thiab tau nyiaj, muab nej ob lub pob ntseg coj los moo kom zoo, kuv mam qhia rau nej. Los mas, tseev me ntsis, tseev me ntsis. Nej ob tug ko cia li nrog peb mus ua lauj zog, mus txiav luam yeeb, ko ntau, taw li ntau coj los rau peb tus yawg hlob, nws yuav them nyiaj rau koj ntau heev, koj yuav mus yuav tau tsheb li wb ntag. Koj hais dab tsi no? Kuv twb qhia koj lawm. Koj tus ntawm koj qhia dab tsi rau nws, hais rau rau me. Me nyuam tub Hmoob, koj yuav tsis ntseeg wb na. Thaum no koj yuav txim txom nyem, yuav tsis tau mus ua teb, ev zaub npuas, kwv cav taws. Ua li no txom nyem heev. Yog, yog, wb kav tsij mus, mus khwv nyiaj zoo dua. Bye bye. Sib ntsib dua. Yahoo! Tsob ntsoov a, nws hais dab tsi rau koj na? Qhia rau kuv saib. Nws tsis hais tsi thiab mas tij laug. Tij laug a, Suav laus nws yog leej twg ne? Koj tus ntawm koj hnov lub npe no qhov twg los? Cov neeg neeg hais tias mus ua hauj lwm rau Suav laus nws mam them nyiaj no na. Cov neeg no na, yuav tsum yog cov neeg uas xav tau peb cov xyoob cov ntoo coj mus muag xwb ntag los mas. Lawv thiaj li tuaj ua luam rau peb lub teb chaws no. Cov neeg xav tau peb cov xyoob cov ntoo yom. Tiam sis kuv hais na, wb tsis tas yuav mus quav ntsej nws kiag li os. Tej neeg no na, nws ntxias naj ntxias qhe xwb, tsis tas yuav mus tso siab rau lawv ib tug twg kiag li na. Kuv ua koj tsaug ntau ntau na tij laug, koj lub tswv yim no yuav kav tau peb lub zos mus ntev lawm yav tom ntej. Thov kom neeg pom zoo koj los ua peb tus tswv zos. Kuv yuav fwm kuv tus tij laug, thov kom koj muaj moo. Ua tsaug ntau. Zoo nkauj tiag tiag. Duj, nkawm laus Ntsawm, koj hais tias tij hav zoov no loj thiab txaus ntshai heev, twb tsis txaus ntshai li. Ntsia seb, ntsoov ntsoov ntsia zias xis nob rag npaum li no na. Duj, tsis txhob lam hais li koj na, kuv yeej hais tiag tiag li hos. Koj puas paub hais tias ntawm no yog hav zoov loj na? Yog hais tias hmo no tsaus ntuj no tsis muaj teeb, tsam ho muaj tsov los tom peb yuav ua li cas, peb yuav tsis tuag xwb los es. Neb xav xwb mas, ib tug ntxhais zoo nkauj dawb dawb li kuv no, neeg pom los neeg nyiam, tsov pom ces noj xwb. Txhob hais lus dag tsov li koj mas. Kuv lam dag na. Cov tshuaj no nws yog ib yam tseem ceeb heev. Peb tuaj ntawm no twb yog tuaj nrhiav ob yam no xwb puas yog? Yog, zoo heev li koj hais lawm lauj. Peb tuaj ces yog qhov ntawm koj xwb ntag. Ua tsaug tus kho mob. Yog li ntawd es peb yuav mus nrhiav tshuaj qhov twg no? Raws li kuv hnov lawv hais mas, cov tshuaj no nws nyob pem cov rooj siab, peb cov Hmoob twb paub txog hais tias nws nyob qhov twg. Yog li ntawd, peb cov Hmoob thiaj paub xwb los? Yog, raws li uas kuv saib hauv daim ntawv qhia kev no mas zoo li nws nyob tsis deb thaj tsam ntawm no lawm. Ha, koj hais tias muaj neeg tuaj nram nroog tuaj pw pem hav zoov no los? Yog lawm. Cov neeg no yuav tsum yog cov neeg uas yuav tuaj txeeb peb tej xyoob tej ntoo pem roob pem hav no ntag los mas. Ua tsaug Mis Liab, tib pliag kuv muab tsis tsab koj noj. Yog neeg tiag tiag los sav? Tam sim no muaj peb tug neeg tuaj lawm los sav? Tuaj nyiag txiav zoo li no, kuv yuav tseg nws tsis tau lawm na. Yuav tsum tau mus nrhiav nws xwb tij laug, koj ne xav li cas? Tau zoo, tsis na, koj pom zoo koj yuav ua li cas no mas thiaj yuav pab tau. Kuv muaj tswv yim lawm, los wb mus. Ua cas yuav maj ua luaj li koj na? Tos kuv thiab, tos kuv thiab na ha. Tos kuv a. Tau zoo, tau zoo. Ua siab txawm me ntsis mas. Ces me ntsis mas, koj mus qeeb luaj li. Kuv tos tsis tau lawm, tsam lawv muab peb cov rooj tsev tas lawm na. Tsuas tsuas wb mus tam sim ntsav. Pab rau peb lub zej lub zos me xyoob me ntoo kom zoo nkauj, yuav tsum ua txhua tsav txhua yam kom tiv thaiv kom tau, txhob pub lawv muab tau peb tej xyoob tej ntoo no ntag lauj. Tos kuv thiab. Yuav tsum yog cov neeg tuaj nyiag peb cov ntoo xwb. Hnub no cia kuv mus ntsaig kiag. Ob, tsob ntoo no ua cas yuav mus loj tag npaum li, loj tag npaum li tiag tiag. Pem toj siab no ntoo loj tiag tiag lawm. Yog li ntawd kuv sim muab twm ib qho tawv coj mus saib seb yuav zoo li cas. Koj twm ntsia nws seb nws nqa riam mus twm tsob ntoo ntawd lawm na. Ua li ntawd tsob ntoo tsis tuag. Tsum kiag na, tsob ntoo no yog peb tsob. Yog hais tias koj yuav txiav, koj yuav tsum tau tuag raws dab neeg no, kuv sim muab nws ntsaig kiag soj. Dab tsi? Pab kuv, pab kuv, pab. Ha? Ua cas? Tus kho mob. Tus kho mob, ua li cas rau koj lawm na? Tus kho mob, ua li cas? Tus kho mob. Ha? Koj los? Koj yog leej twg? Tawm los kom kuv pom koj ntsej muag na. Kuv xwb os. Koj yog leej twg? Yog vim li cas koj tuaj tom koj thiaj tuag tus kho mob no? Yog lawm. Kuv mam qhia koj soj. Hej, koj na. Wow. Wow, tsis tsaus ntsees li. Ua cas nws zoo nraug tag npaum li? Ntshe yog ntuj txawj los tso kuv tus poj ruag no. Tab zoo as, koj twb qhia saib leej twg yog tus tua no mas. Cov tsis mus twg sab, kuv tus no na yog tus tua nws. Zoo, wb yuav tau sib ntaus seb leej twg yeej na. Ib yam. Ua cas yuav paub ntshai thiab? Ntaus mas. Kuv kuv tsis heev lawm na tus poj no. Ces tsis tau, tsis tau kuv. Tau ntsis. Los tom no, los tom no. Kuv diam los, kuv yuav ua kom koj sab. Neb pam soj, lub paj no puas tsis qab tus muam, kuv xav tias koj yuav nyiam thiab. Tus ntawd puas yog koj tus nas na? Ib yam ib. Pom lawm los? Peb cov poj niam no puas muaj peev xwm thiab? Sab lawm los? Neb tom ib me pliag tsam, txhob sib ntaus li neb na. Zoo zoo, nws yog neeg tom peb zos xwb na. Nws yog neeg tom nej zos, nej hais li ntawd puas yog? Yog. Txhiaj Looj, yog neb los sav? Coob zoo na, tus ntawm no yog Txhiaj Looj nyob pem hauv zos na. Txhiaj Looj? Yog los mas. Coob zoo, koj yog peb ib tug me nyuam tub hluas Hmoob na, tsis tsim nyog koj yuav mus tsim kev kub ntxhov li no. Yog vim li cas koj thiaj tua tus kws kho tshuaj no? Koj hais yog lawm. Yog li ntawd, nej cov ntawm koj tsis yog neeg tub sab thiab neeg phem. Neeg phem los? Koj hais tias peb yog neeg tuaj ntawm no yog neeg phem los? Koj ntaus kuv los? Tsuav, tsis txhob ua li ntawd nej lawm, nej puas paub hais tias kuv cov ntshav twb loj tag lawm na? Koj cia li los pab kuv. Thov tsim ntau ntau tus kheej mob, kuv xav seb nws zoo li cas lawm. Maj mam, maj mam na. Dub, taug me npaum no cas tseem ntsaj luaj, muab peb cov tshuaj Hmoob coj los khwv tib pleb tes zoo lawm. Yog kawg li os. Tij laug yog, muab plooj tshuaj los. Tau kawg los mas. No na. Pab kuv, mob heev li os, mob heev li na. Yog lawm, rov zoo lawv lub zos, yog lub nyob tom ncauj ke uas peb tab tom yuav mus ntawm no ntag. Yog li ntawd, rov zoo, coj nws mus so tom nej tsev na. Thaum twg koj sab tes zoo lawm no ces kws kho mob, koj mam li mus nrhiav tshuaj saum roob na. Neb yuav tsum tau mus so tom rov zoo lawv tsev. Li ntawd na rov zoo. Yog lawm lauj, ob tug hluas nkauj ntawd los txias mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog kawg. Tau tib pliag na has, tej zaum yuav tsis tau. Mob mob li. Tej zaum kuj yuav tau thiab. Tiam sis qhov ntawd, npau paug tom qab lawm ne, vim hais tias kuv tua nej lawm. Ua tsaug na. Tso ntsoov na, tus neeg nram nroog, yus yeej ntseeg siab tsis tau kiag li na. Peb yeej tsis tau ua li ntawd li na. Txiv Tsawb thiab tej xyoob ntoo ntawm no cas yuav ntsuab xiab zoo nkauj tiag tiag li os, yav pem toj siab no na. He, Nkauj Ntxawm, tod yog dab tsi na? Nws kuj yog roob hav. Yog hais tias peb yeem dua no tej no yuav zoo heev li lawm. Yog los mas, peb so ib me pliag tso, nyem ob khau duab tso peb mam mus. Kuv nkees kawg lawm. Tsis tau, tsam ib ntsis tsaus ntuj peb ho mus tsis txog pem zos na. Yog ces nws kuj ze qhov yuav tsaug lawm. Yog li ntawd, yuav mus deb npaum li cas thiaj txog nej lub zos na? Yog tsis deb lawm los pom tim qab roob tid los? Ntawd tus me muam rog, peb Hmoob hais tias lub nyuag dawm tid no mas mus ob hnub peb hnub twb tsis txog na, ua cas caij ntxwg xwb tseem yuav mus yws ua luaj li koj thiab no. Yog lawm, yog lawm, koj puas xav paub thaum peb hais tias nyob deb deb no ces yog nyob ze ze no na, ho yog nyob ze ze no ces nyob deb deb kawg nkaus li no, koj puas nkag siab li ntawd? Tsis yog, koj lam dag xwb. Koj xav nrhiav teeb meem puas yog na? Zoo li no na, peb hais tias puag tim lub roob tid no ces yuav mus deb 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 kawg nkaus li no na, ntshe yuav mus ntev heev li thiaj txog na. Paub lawm los mas. Paub lawm ces zoo los mas. Peb Hmoob ib txwm nyob pem tej roob no, muaj xyoob muaj ntoo, zoo nkauj puv roob puv hav, mi nas mi noog quaj xauv pos, tsis muaj kev nyuaj siab, cua los tuag txias zias xwb. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum tsaus ntuj ntsia rov qab rau nram tiaj mas hnub ci liab ploog, mi kab mi nas mi noog quaj zom zaws xauv npos, ua rau yus nyob kaj siab lug xwb. Yog hais tias yus tseem muaj tus hlub thiab ces yeej zoo tas siab tas ntsws li ntag los. Tos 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 tib pliag tij laug yog, qhov hais tias muaj tus hlub no, kuv yeej tsis tau hnov koj hais thiab piav ib zaug li na. Cia tam sim no kuv mam piav rau koj mloog los yeej tau los mas, vim hais tias nyob rau pem peb lub zos twb tsis muaj cov hluas nkauj dawb dawb zoo zoo nkauj li ob tug ntawm no ne. Cia kuv mam qhia rau nej na, nyob rau pem peb lub zos Pov Kheb mas me toj zoo kawg nkaus. Muaj tej laj roob los thaiv niam txiv laj mej pej xeem, tu tsiaj tu txhu, ua qoob ua loo los puv vaj puv tsev tsis muaj kev txom nyem dab tsi. Tij laug yog, Hais txog ntawm peb lub zos leej twg twb paub tas, tsis tas koj yuav los piav rau peb sawv daws mloog, tsum tsis tas piav peb lub zos lawm. Tiam sis qhov koj hais mem toj no mas, kuv tus kheej mas yeej tsis tau hnov ib tug neeg qhov twg hais li thiab. Koj no. Hej, kuv xav paub hais tias tsam twg peb mam mus txog na. Yog lawm, peb twb tuaj tau deb heev lawm, thaum twg peb mam li mus txog no na? Kuv zaum mob ib ce tas li lawm. Thaum twg peb mam mus txog na? Ua cas mus ntev luaj li, dhuav rau heev lawm. Tij laug Roob Zoov, kuv lub cev thiab kuv lub duav mas tsis tas li ntawd mob txhua yam, ua rau kuv mloog tsis tau, mob taub hau luaj li. Taub hau los kub luaj li, ho ntev npaum li cas. Ua tshaj txias me ntsis mas tus muam, ib pliag xwb yeej txog lawm na. Dos ntxhw mus tsuag tsuag, kuv xav tias lawv sab lawm vim yog lawv thawj thawj zaug. Ua, dej loj li loj, zoo nkauj tiag tiag li lauj. Dej ntws laim txias zoo tag nrho qhov txhia qhov chaw li os. Yog, zoo tiag tiag li os. Txias to, tsis tawm pw dab tsi li, kaj siab kawg nkaus. Nws yog nej lub zos ntag los? Ua cas yuav zoo nkauj luaj? Peb lub zos los mas nej twb pom ne. Kuv yeej hais yog lawm. Kuv hu ua Ab Yoos, tus no yog kuv tus kwv Roob Zoov. Wb ob leeg zoo siab txais tos nej sawv daws tuaj ntawm peb lub zos uas zoo tshaj plaws hu hais tias Phav Khej no. Zoo siab rov qab txais tos nej ib zaug ntxiv. Muaj roob, muaj neeg ntws hauv zos, muaj tsawb muaj tsev zoo nkauj tiag tiag li. Hmoob ib txwm no kaum ntsej kaum zoo li no li los? Muab ntsia los mas kuj xim no kawg li. Tseev tsis tau hais tias nej lub zos Phav Khej no yuav zoo nkauj tag npaum li no, zoo tag nrho rau roob hauv pes tib si. Koj hais yog lawm. Peb cov Hmoob nyob pem toj roob no nyob tau kaj siab lug tsis nco txhawj dab tsi li os. Tsis zoo li pem nej lub nroog na. Kuv niam tau qhia kuv hais tias nej lub nroog nej nyob ntawd muaj pob zeb puab tsev xwb, txog taug kev tib si, tiam sis ua li puas muaj hav zoov na? Kuv niam hais tias muaj hav pom qab qis xwb, tsis zoo nkauj li. Tij laug, koj muab hais ntau heev li lawm. Nram nroog uas peb nyob li niaj hnub no na, tsis zoo li pem toj siab no. Nram nroog mas muaj tsev siab siab tas zog, yog koj pom koj yeej nyiam. Ob, Roob Zoov a, raws li uas koj hais ntawm koj mas koj niam yeej paub peb cov neeg uas nyob nram nroog zoo heev li puas yog li ntawd? Nws yog ib qho zoo heev, kuv tus kheej los xav pom thiab xav ntsib koj niam kawg nkaus li na. Xav pom kuv niam los? Ces nej mus tau tam sim no. Tub laug, ua cas koj twb mus ua li ntawd rau lawv no? Kuv niam, nws tsis yog li koj hais na. Yog, tas nws ua ntsej muag tag tag rau koj los twb yog li ntawd tag los tsis yog li ntawd nws tsis lam ua ib tug zoo li no na. Koj na, koj tsis tas li los cas nco nrog kuv ua niam kiag li na. Yau, koj cia li mus nrog koj niam ua hauj lwm na, koj niam nrhiav koj lawm na. Pas tas, koj niam twb tuaj nrhiav koj txog ntawm no na. Mus, kav tsij mus ntsib koj niam tam sim no, mus. Yog li ntawd ces kuv mus tsev lawm, ib ntsis kuv mam rov qab tuaj dua. Ua li ntawd. Peb tseem yuav sib tham ntev npaum li cas? Kuv sab tes no mob dhau lawm na. Yog lawm, yog li ntawd cia neb los lawm hauv tsev os. Yog li ntawd kuv mam li mus nrhiav tshuaj los qhwv koj sab caj npab na. Raug mob me me li no xwb, qhwv ib pliag xwb ces yeej zoo lawm. Ua tsaug na. Yog li ntawd nej mus so hauv tsev na, kuv mus nrhiav tshuaj rau kuv niam tso. Yog li kuv mus thiab. Mus dab tsi? Mus rau koj qab tshuaj, rau los rau nws, yog koj tsis xav li cas? Tsis tau. Tus pem los mus, tus tod los mus, tus ntawd mus thiab. Yog li ntawd Paj Rog mus thiab. Ha, koj tsis tau mus. Los tau na. Koj nyob ntawm no, saib tus kho mob zoo dua. Tau kawg, koj xav mus lawv qab los. Cia los lawm hauv tsev. Ua tsaug na, ua tsaug ntau ntau heev li os, ntshe peb yuav tuaj tab kaum nej sawv daws li os. Koj pom lawm los? Cov no yog cov tshuaj peb muab pem roob los na. Tag nrho yog tshuaj los? Koj nrog leej twg tham na? Kuv nrog koj ntag los mas. Cov no ne, nej muab qhov twg los? Mus tshiav los xwb. Mus tshiav qhov twg los mas? Tub, tus muam ntxim hlub, cov tshuaj no yeej nyob pem hav zoov tsis muaj lwm qhov li os. Lub hav zoov twg no? Ces me no ntau luaj, koj xav paub ua dab tsi na? Twb yog kuv tus no xav tau cov tshuaj no mus pab cov neeg tom peb zos, thov qhia rau kuv thiab los mas. Ib tug neeg zoo li koj, Tsis pom yuav pab tau leej twg. Au, koj mus dab tsi na? Mus hauv tsev los mas. Tsis ntev tom ntej no peb yuav muab cov ntoo pem zos Hmoob Dawb txiav kom tag nrho tib si. Thaum txiav tag lawm peb ho yuav mus txiav rau qhov twg thiab thiaj yuav tau ntoo? Nej sawv daws kuj nrog kuv xav thiab, seb peb yuav mus nrhiav ntoo qhov twg. Ua rau peb kub siab tas li. Vim hais tias peb twb muab ntoo txiav tag lawm, yeej tsis muaj nyob qhov twg li lawm os. Kuv xav tau lauj. Xyoob ntoo yuav tsum txwv tsis pub txiav lawm. Koj tab tom hais dab tsi? Txwv tsis pub txiav ntoo no los? Peb Hmoob ib txwm ua lub neej nyob pem roob, kev khwv, kev noj kev haus, ua liaj ua teb nyob tau lub neej ywj pheej tsis muaj kev nyuaj siab, sib hlub sib tshua, phooj kwv phooj tij sib koom tes, ua tau lub neej ywj xeeb tsis tau mus taij mus thov leej twg noj. Peb lub neej Hmoob txoj kev sib hlub tseem zoo tshaj nyiaj thiab kub lawm.